El alcohol no me curaba el dolor, pero sí lograba que por unas horas dejara de pensar, o al menos que las imágenes se volvieran borrosas, menos nítida, menos dolorosa. Me llamo Julián y llevo 3 años hundido desde que mi hermana Valeria murió en ese accidente de tráfico. Dicen que fue la culpa del conductor, que iba demasiado rápido, pero para mí la culpa es de todos, incluyendo la mía, por no haberla acompañado ese día. Vivo solo, en una vieja casa familiar. Mis padres se fueron al extranjero porque no podían soportar el silencio, pero yo me quedé aquí, rodeado de sus cosas. Siento que aún está un poco presente, o tal vez solo es la soledad y el vino barato que me nubla la mente. Era una noche como cualquier otra. La lluvia golpeaba con fuerzas contra la ventana, haciendo un ruido monótono que me adormecía. Ya iba por la tercera botella. Tenía la vista pesada, las manos me temblaban un poco y la habitación daba vueltas suavemente. Me levanté del sofá para ir a la cocina a buscar más hielos, o quizá otra botella que hubiera escondido. Caminaba apoyándome sobre las paredes, arrastrando los pies con la cabeza pesada. Al pasar frente a la habitación de Valeria me detuve. Siempre la mantuvieron cerrada, tal como la dejó ese día cuando salió de casa por última vez. Pero esa noche la puerta estaba entreabierta. Una rendija oscura se abría ante mí, y desde adentro salía un aire frío, mucho más frío que el resto de la casa, como si el invierno se hubiera instalado allí adentro. Solo es viento, murmuré con la voz pastosa, arrastrando las palabras. El alcohol me hacía sentir valiente, o quizá solo me impedía tener miedo. Empujé la puerta con lentitud. La habitación estaba tal cual las recordaba. Su cama estaba bien tendida, sus libros en la estantería, y en el escritorio estaba su vieja muñeca de trapo. Pero lo que me heló la sangre no fue el desorden o el polvo, sino la figura que estaba ahí sentada, en el borde de la cama. Era ella, era Valeria. Llevaba el mismo vestido azul claro que usaba ese día. Tenía la cabeza baja, el cuello le caía sobre el rostro, y sus manos reposaban en su regazo. Mi corazón dio un vuelco y sentí que la borrachera se me iba de golpe, sustituida por un frío que me recosía la columna vertebral. Di un paso hacia adelante, tambaleándome, agazándome en el marco de la puerta. Valeria, susurré casi sin voz, ¿eres tú? Ella levantó la cabeza lentamente, pero cuando vi su cara, un grito se me atoró en la garganta. No era la sonrisa dulce que recordaba. Su piel era pálida, como la cera vieja. Tenían los ojos hundidos, oscuros, vacíos, y alrededor de ellos muchas manchas moradas que parecían moretones antiguos. Pero lo peor eran sus labios partidos, con rastros de un líquido oscuro y seco que bajaba hacia su barbilla. Te esperaba, Julián, dijo. Su voz sonaba hueca, como si viniera desde el fondo de un pozo. Hace tanto que no vienes a verme, me dijo. Quise correr, quise salir de ahí, pero mis piernas no respondían. El miedo y el efecto del alcohol me tenían atado al suelo. Solo podía mirarla, con los ojos muy abiertos, sintiendo cómo el sudor frío me recorría la frente. Yo, yo siempre estoy aquí, alcancé a decir con una voz temblorosa. Te pienso todos los días, bebo para olvidar, pero no puedo. Ella se levantó de la cama. Se movía con una rigidez extraña, como si sus articulaciones estuvieran oxidadas o rotas. Dio un paso hacia mí, y pude ver cómo sus pies no tocaban el suelo. Flotaba apenas unos centímetros por encima de la alfombra. El aire se volvió helado, y sentí un olor metálico, mezcla de sangre vieja y humedad de tumba. ¿Bebes? Preguntó ella. Una sonrisa torcida y grotesca apareció en su rostro dañado. ¿Crees que el alcohol borra lo que hiciste? ¿Crees que el vino tapa mis gritos? No, yo no hice nada. Lloré sintiéndome cómo las lágrimas se mezclaban con el sudor y el olor a licor en mi cara. Fue un accidente, Valeria, te lo juro. Ella se acercó más, hasta tener su rostro a pocos centímetros del mío. Pude ver los detalles horribles, la piel rasgada en su cuello. Los huesos se le insinuaban bajo la ropa, la mirada que no tenía nada de humana.
¿Un accidente?, repitió, y su voz se convirtió en un susurro que me taladraba la cabeza. Si hubieras venido conmigo, si me hubieras cuidado, si no hubieras estado borracho ese día, yo estaría viva, me dijo. Esas palabras cayeron sobre mí como una losa. La culpa siempre llevaba adentro, esa que me ahogaba con cada trago que daba. Ahora estaba ahí frente a mí, con su cara muerta, echándomela en cara. Quise pedirle perdón, quise abrazarla, pero sentí que si la tocaba mi mano se quemaría o se pudriría al instante. Ella alzó una mano. Sus dedos eran largos y fríos, con las uñas negras y rotas. Me acarició la mejilla y el tacto fue como tocar hielo seco. Me quemó la piel. ¿Bebes para olvidar, hermano?, me dijo al oído, con una voz que sonaba como el viento estuviera aullando entre las ramas secas. Yo siempre estoy aquí. No importa cuánto bebas, no importa cuánto intentes huir, estoy en cada copa que levantas, en cada gota que tragas. Retiró la mano y retrocedió lentamente hacia la oscuridad del fondo de la habitación. Cuando ya no puedas beber más, cuando tu cuerpo no aguante, vendrás conmigo y entonces tendremos toda la eternidad para que me pidas perdón, me dijo. La figura se desvaneció entre las sombras, dejando solo el frío y el olor a muerte en el aire. Me quedé allí parado temblando, con la botella vacía en la mano. El alcohol ya no hacía efecto, ya no me daba calma. Ahora cada vez que levanto un vaso, veo su reflejo en el líquido oscuro, mirándome, esperando a que termine de beber. Y sé que algún día, muy pronto, se llevará lo que queda de mí. Gracias por haber llegado hasta el final. Si te gustó esta historia, apoya al canal con tu like y tu suscripción. Me ayudas mucho a seguir trayendo más relatos oscuros. Ten cuidado cuando estés solo. No confíes en el silencio y recuerda, lo que no ves siempre te está observando. Nos vemos en la próxima entrega. Hasta aquí, Relatos en las Tinieblas. Gracias.